Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшараҿы» хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны Ахада инапынҵа инақәыршәаны Тҟәарчалтәи ахәбатәи абжьаратә школ аанда рыбганы ҿыцала ирыԥсахуеит. Аԥсны аҳәынҭқарра ахыԥхьаӡара ихшьааларатә еилак ахантәаҩы Кама Гогиа далахәын Ташкент имҩаԥысуаз жәларыбжьаратәи астатистикатә форум. Аԥснытәи астудентцәа Сҭампылтәи ауниверситет аҿы апрактика иахысуеит. Аԥсны Ахада инапынҵа инақәыршәаны ареспублика аҵараиурҭақәа рыҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргоит. Убас, уажәы Тҟәарчалтәи ахәбатәи абжьаратә школ иаакәыршаны иҟаҵаз аанда рбганы аҿыцала ирыԥсахуеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Алықьса Ашәба ихьӡ зху Тҟәарчалтәи ахәбатәи абжьаратә школ аҟны ихыркәшахеит аанда аԥсахразы аусурақәа. Иҳәатәуп, уаанӡатәи аанда 30 шықәса инареиҳаны ишахыҵуаз, акыргьы ԥхасҭахахьан, ахаҿрагьы аҽаԥсаххьан. Ашкол аиҳабыра жәлар реизара адепутат Беслан Емрыхәба аҳәара ирҭеит аанда аԥсахраҿы адгылара риҭарц. Ареспубликатә биуџьет аҟынтәи 2 миллион мааҭ инареиҳаны аԥара азоужьын аанда ҿыц аҟаҵаразы. Иҟаҵоу уажә зынӡа ирацәамзаргьы ауеит, аха иахьа ианубаалартә иҟоуп. Иара уи еиԥш наҟ хәыҷык унаскьар, иубоит, хәыҷык ихьысҳаны иоуп. Уигьы нас ҳгәы иҭоуп, ԥхьаҟа ԥшӡала нас иара ҳбиуџьет аганахьала ҳаиқәшәаны егьин ҳҟалар, уигьы аусурақәа аҵыхәтәанӡа инагӡаны хәыҷык асахьа аҭаны иааҳҵап. Иара ашкол ахаҭагьы есышықәса нас ацхыраара аҳҭоит, ара иара ақалақь ахада Исидор Шьалодиа-иԥагьы нас ацхыраара иҭоит, иумҳәар алшаӡом, иахьа аҳәынҭқарра амчраҿы иҟоу даара ацхыраара ду ҳарҭоит, аиаша азыҳәан. Убри аҟынтә, нас, абыржә унаԥшы-ааԥшыр, иара амҩагьы ара цәгьала иҟоуп, абыржә аицәажәарақәагьы мҩаԥаҳгоит, абри амҩа аҵыхәа инаркны, аха аҟынӡа абас акаҭа нықәҵаны хәыҷык аҭагылазаашьа еиӷьны иҟалартә еиԥш, ашкол хәыҷқәа анаауа ргәалаҟазаара бзиартә еиԥш, ари уааины уанахәаԥшуа, аанда шыҟоу, иара ашкол ахаҭа аҭагылазаашьа шыҟоу ануба, аҭаацәа ианырбалак, арҵаҩцәа ыҟоуп, аус руеит, ргәы камыжьӡакәа, хәыҷык еиӷьхап ҳәоуп абри зегьы-зегь зыҟаҳҵо ҳарҭ. Аргыларатә гәыԥ аиҳабы Вианор Ҭорҭиа еиҭеиҳәеит ашкол аанда ҿыц ашьақәыргыларазы имаҷымкәа аусқәа шымҩаԥгаз. Аанда ашьақәыргылара, иара афундамент аҭарҭәара, асетка ықәыргылара иаԥхьа иқәгылоу, ирбганы ҿыц иҟаҵаны, аихатә столбақәа арсны иҭарҭәаны ҿыц ақәыргылара уи иара адирекциа ашкол иҳаҳәеит, иара абри ҟашәҵа ҳәа убыс иҟаҳҵеит. Иахьынӡалшо 240 метра бжьоуп абас аиҩкаара, аҭарҭәара нахьхьи инаркны абранӡа, рымчала, аҳәынҭқар рымчала иахьа хәыҷык аԥшра ауртә еиԥш, ашкол аҭагылазаашьа аҳҭеит. Тҟәарчалтәи ахәбатәи абжьаратә школ аиҳабы Фатима Гогәуаԥҳа инаҵшьны иазгәалҭеит ашкол аанда аԥсахра акыр шықәса ишазыԥшыз, уажәшьҭа ахыбра ахаҿрагьы аҽаԥсахит, лҳәеит лара. Ашкол аҿы иҳамоуп иахьа 60-ҩык ахәыҷқәа, иара ҳабла школ ҳәа иԥхьаӡоуп, зегь раԥхьаӡа иаатыз школуп. Ара иара аанда атәы ҳалацәажәозар, проблемақәа ҳаманы иажәхьан аанда, аҳәара ҟаҳҵеит Емырхәба Беслан Енвер-иԥа иахь, иҭабуп идуӡӡан ахаҵгылара ахьҳарҭаз. Изеиԥшу иахьа аҭагылазаашьа шәышкол аҿы, ҳахьахәаԥшуа ахәҭак аиҭашьақәыргылара аусурақәа мҩаԥгоуп, ахәҭак аҿы. Хәҭак аҿы, абри ижәбо абрахьтәи аган ахәҭак, хԥа-ԥшьба кабинет аҵаӡам, егьи зегьы-зегь ус иҟаҵоуп, акабинетқәа зегьы иара ашкол. Ахәыҷқәа акласстә уадақәа рызхома, нас? Ааи, ирызхоуп. Тҟәарчал инхо Зураб Џьынџьал иҳәеит ахәбатәи абжьаратә школ аҭоурых ду шамоу. Аибашьра ҟалаанӡа аҵара зҵоз рхыԥхьаӡара рацәан, дара реиҳараҩык абџьар шьҭыхны рыԥсадгьыл рыхьчон. Ашкол ахаҭа абрахь аганахьгьы ашәқәа амоуп, абрахьгьы иамоуп ашьҭахь, абрахь ауп. Убри аҟара ҩык ҭан абра ашкол, абарҭ ахԥагьы аадмыртәыкәа иахьӡаӡомызт азы, аҵәҵәа анаалалак иҩналар аҩныҵра. Убысҟан ирацәан. 49-ҩык абри ашкол иалгаз аҵеицәа рхы ақәырҵеит ҳаибашьра. Убарҭ рахьынтәи хҩык Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ранашьоуп. Иашоуп, уажәы насы аанда ԥшӡаӡа иҟарҵеит, иԥшӡоу мап ацәукыр уи хәарҭам, иҟашәо уҳәароуп. Аҵарадырра аинфраструктура арҿиара аҳәаақәа ирҭагӡаны ас еиԥш аусурақәа мҩаԥыргоит ареспублика араионқәа зегьы рҟны, атәыла ахада Аслан Бжьаниа инапынҵа инақәыршәаны. Атәыла анапхгара рганахьала асоциалтә проектқәа адгылара рзыҟаҵара ихадоу хырхарҭаны иаанхоит аҵарадырра аусбарҭақәа реиҭашьақәыргылараҿы. Алика Царшьԥҳа, Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Урыстәылеи рпрокуратурақәа русзуҩцәа злахәыз аиԥылара мҩаԥысит Аҟәа, мзызс иаман жәларбжьаратәи аусеицура аԥышәа. Уи алыршахеит Аԥсни Урыстәылеи рпрокуратура хадақәа русеицуразы 2023-24 шықәсқәа рзтәи аплан инақәыршәаны. Аиԥылара иалахәын Аԥсны апрокуратура хада ажәларбжьаратәи азинтә усеицура аусбарҭа ахаҭарнакцәа. Урыстәылатәи аделегациаҿы иҟан апрокуратура хада аусбарҭақәеи аҟәшақәеи рнапхгаҩцәеи рхаҭыԥуааи. Ирылацәажәеит жәларбжьаратәи аусеицура амҩаԥгара ицәырнагоз азҵаарақәа. Республика Никарагуа иҟоу Аԥснытәи ацҳаражәҳәарҭа анашьҭҩы абжьгаҩ Алиас Аиба иҷыдылкаау аҩбатәи акласс змоу анашьҭҩы ҳәа адипломатиатә ранг иахҵоуп. Убри азы аусԥҟа инапы аҵаҩит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭа напхгаҩыс дҟаҵоуп Мартин Ҭаркел. Уи азы адҵа аҟаҵара инапы аҵаҩит аминистр Сергеи Шамба. Ҟазахстан аҳҭнықалақь Астана аусура иалагеит Урыстәылатәи асоветтәи иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ирылгахьоу, иара убасгьы СНГ аҵарадырреи агәабзиарахьчареи рхаҭарнакцәа рфорум. Агәабзиарахьчареи аҵарадырреи рырҿиара азаарақәа ирылацәажәоит. Аԥснытәи афорум иалахәуп Диана Плиа, Даур Ақаҩба, Саида Делба, Мадона Кьышьмариа, Иури Тувалиов. Аԥсны аҳәынҭқарра ахыԥхьаӡара ихьшьаларатә еилакы ахантәаҩы Кама Гогиа далахәын аҩбатәи жәларбжьаратәи астатистикатә форум. Уи аус ауан жьҭаара алагамҭазы Ташкент. Аиԥылара хықәкыс иамаз Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Атехнологиа ҿыцқәеи астатистика арбагақәа рхыҵхырҭақәеи, абри атемоуп Ташкент имҩаԥысыз аҩбатәи жәларбжьаратәи афорум зызкыз. Иара апрограмма арбагақәа реизгараан, аус рыдулараан, анализ рзураан, анаҩс аларҵәараан ҳаамҭазтәи атехнологиа ҿыцқәа рхархәара азҵаарақәа рыла ихаҭәаан. 150-ҩык рҟынӡа аспециалистцәа злахәыз афорум ашҟа ааԥхьара лыман Аԥсны аҳәынҭқарра ахыԥхьаӡара ихшьааларатә еилакы ахантәаҩы Кама Гогиа. Лара лажәақәа рыла, афорум аусураҿы хәарҭара злоу аинформациа рацәан. Ари афорум аҿы иқәыргылаз азҵаарақәа даара ҳа ҳзы иактуалтәу зҵаарақәоуп. Избанзар, Аԥснытәи астатистикатә аҿиара хәыҷык ихьысҳауп. Акосмос ахь ихалахьеит астатистика егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы. Ҳара акосмос акәым, макьана ара ҳаизгашьа цқьа иманшәалаӡам. Ауаа ишазнеиуа иашаӡам Аԥсны, избанзар, џьоукы ирҭахызар, рбагақәа ҳарҭоит, ианырҭахым иҳарҭаӡом, ианаамҭам иҳарҭаӡом. Ари аҩыза шыҟоу астатистика ишахәҭоу аизгара даара ихьанҭоуп. Ирласны зҽызыԥсахуа аҿыцрақәа ҳадызгало атехникатә лшарақәа акырӡа ахархәара рымоуп астатистикатә рбагақәа ганрацәала аус рыдулараан. Урҭ атехнологиақәа афорум иалахәыз атәылақәа русура иахәҭакуп. Ҳәарада, ҳара ҳтехнологиа база абри ҳахәаԥшуазар, ари акомпиутер аҽакәу иала ҳахиоуп ҳара ҳастатистикатә аиҿкаара, уи ҳамоуп, уи азы ианаамҭоу иаҭахызар, иахәатәызар, проблема ҳамаӡам. Аха егьирахь абарҭ апрограммақәа ҳәа изышьҭоу, иара абарҭ арбагақәа еизганы аус адызуло имаҷуп ҳа ҳпотенциал, ажәларгьы усҟак ҳамаӡам, уи ԥасатәи шәышықәсазы ишеизыргоз ауп, апрограммақәа рымоуп ирацәаны, убарҭ апрограммақәа ахархәара ҳаҟны даара имаҷуп. Избанзар, иара аҳәынҭқаррақәа дара рспецифика рымоуп, рҷыдарақәа рымоуп, абри апрограммақәа аныҟарҵалак, убра ирбазароуп убарҭ апрограммақәа. Акык-ҩбак роуп ҳара макьана иҳамоу аҩыза апрограммақәа, аха раԥхьаҟа иҳарбеит абри апрограмматә хықәкы ари ҳастатистикаҿы иарбоуп. Уигь ҳаур акык-ҩбак рыла иҵегь ҳаиӷьхон. Афорум иалахәын Урыстәыла, Азербаиџьан, Германтәыла, Беларус, Казахсҭан уҳәа атәылақәа рҟынтәи астатистикатә маҵзурақәа рнапхгаҩцәа. Аԥышәа еимдаразы акыр аҵанакуеит афорум аусура ҳәа лыԥхьаӡоит Кама Гогиа. Атехника азнеира, апрограммақәа азнеира, иԥсабаратәым интеллект ахархәара шԥамоу егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рстатистикатә рбагақәа. Насгьы даара изҵаара дуны иҟан астатистика иаҵанакуа аҵара. ауниверситетқәа, аинститутқәа рҿы. Уа, сызлахәаԥшыз ала, ари Европатәи аҳәынҭқаррақәа рҿгьы проблемақәа ыҟоуп, избанзар астатистика иара ҷыдара амоуп, убри еилыркаалароуп. Ауаҩы аҵара имазар ҟалоит, адиплом имазар ҟалоит, аха астатистика атәы зынӡаск издырӡом. Аха абри карьерный рост ҳәа иашьҭоуп, абри акариерахь ианцо ауаа убысҟаны астатистика рзымдыруазар ирзыцәгьахоит. Ус иаҳа ихьысҳахоит рхалара абри акариера аганахь. Убри азы зегьы ирдыруазароуп ҳәа ишьоуп. Ара уаргьы акы уазхәыцуеит, аха уара ухәыцрақәа ашьаҭа рымоума, егьырҭгьы ус ихәыцуама, изҿыз, иҟарҵеи, ибанӡанаӡеи, уи са сзы даара зҵаара дуун. Избанзар абыржәы абри ведомственная статистика ҳәа ҳазҿу, уа абри дара рцәажәашьа иалоуп архитектура статистики ҳәа. Убра закәанла ирыдкыланы иҟоуп, иҟарымҵаргьы азин рымаӡам, ишахәҭоугьы ҟарҵароуп. Ҳара абжа ҳәа иҟаҳҵоит, џьоукы рминистрцәа, рминистрра рстатистикатә усура ҳара имҩаԥаҳгоит, уи есыҽнынгьы иҭбааны, зегьы нҭырҳәацааны иананамырбо ыҟоуп, аха ҳа ҳада уаҳагьы аӡәгьы иҟаиҵаӡом. Уи иашаӡамзаап. Аԥхьаҟа ари аҩыза жәларбжьаратәи афорум амҩаԥгара азгәаҭоуп Бақәа. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭемураз Хышба напхгара зиуа Аԥсны атуризм аминистрра аделегациа алахәуп Минск имҩаԥысуа атуроператорцәа аҩбатәи жәларбжьаратәи рконгресс. Ари афорум рхы аладырхәт убасгьы еиуеиԥшым атәылақәа рҟнытә 60 инарыцны жәларбжьаратәи атуроператорцәа. Аԥсны аҵара министр Инал Габлиеи Урыстәыла аҵара министр ихаҭыԥуаҩ Андреи Корнееви Москва иалацәажәеит ареспубликаҿы жәларбжьаратәи ахәыҷтәы ԥсшьарҭа аартра азҵаара. Уи аӡбаразы иҟаҵатәу ашьаҿақәа. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҵара министрра апресс-маҵзура. Аҩада Кавказтәи афедералтә университети Аԥсны аҵара министри Дырмит Гәлиа ихьӡ зху агуманитартә ҭҵаарақәа ринститути рыбжьара акультура ҵаралашаратә усеицуразы рпроектқәа рҳәаа иҭагӡаны «Ажәа ашьаҭа» ҳәа хьӡыс измоу жәларбжьаратәи аконкурс хацыркуп. Уи рхы аладырхәырц рылшоит Аԥснытәи Аурыстәылатәи ауниверситетқәеи аинститутқәеи рыстудентцәеи аҵаҩцәеи. Аконкурс аноминациақәа руак азкуп Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа 150 шықәса ихыҵра. 74 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Џьынџьтәылатә еибашьреи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи рветеран, Леон иорден занашьоу Олег Чалмаз. Олег Заканбеи-иԥа Чалмаз апатриот ҳәа ззырҳәоз Аԥсны аҵеицәа дыруаӡәкын. Иара аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа рҿы 80-тәи ашықәсқәа инадыркны аус иуан, занааҭ здыруаз аӡәы иакәны дрыԥхьаӡон иҩызцәа. Аҵара далган данаа, ОБЭП ҳәа иҟан, уажә ОБЭП ахьӡуп усҟан, БХСС аан. Даладыргеит убра, даараӡа иҟәышра аарԥшны, иуаҩра аарԥшны аус иуан, аха игәамԥхаӡеит. Излеигәамԥхаӡаз ОБЭП аҟынтәи аӡәгьы ус дцаӡом. Аха иара рапорт иҩит, исҭахӡам ҳәа. Убысҟан диасит участкови ҳәа ақалақь ахь. Аус ицауан, нас иара иус даҿын, ҳа ҳус ҳаҿын, сус саҿын, ус аибашьра иалагеит. Аибашьра ианалага аӷацәа рнапаҿы иҟаз Аҟәа иҭаацәа алганы иара ихаҭа диасуеит амилициа Гәдоуҭатәи араион ҟәшахьы аусура. Аибашьра иалагылаз ақалақь азакәани аҭышәантәалареи ахылаԥшра рзиуан. Анаҩс далалоит Витали Смыр напхгара зиҭоз ахәбатәи абаталион. Замначальник штаба ҳәа дыҟан, нас начальник штаба дҟалеит абаталион аҟны. Убраагьы ихы ибзианы иаиртит, убраагьы иламыс ипату. Ари ахаангьы абри ак сҳәандаз, аӡәы сибандаз, мамзаргьы абри сара иҟасҵо аӡәы иҳәандаз ҳәа ус дыҟаӡамызт. Иахәҭаз ҟаиҵон, ишахәҭаз ҟаиҵон, ибжьы ыҟамызт, акгьы ҿымҭ тәаны, абри аибашьра аганахьгьы убасҟак ибзианы ихы ааирԥшит. Нас ари иахьоума ицома, ус иҟалеит адунеи. Аамҭа цон, аибашьра цон, ҳаицын, ҳаицныҟәон. Аиааира амшгьы мааиуази, знык, ҩынтә, хынтә ажәыларақәа иҟаз дрылахәын. Иуаҩра аарԥшны, идырра аарԥшны, аӡәы сихәандаз, аӡәы акы имыхьындаз ҳәа иныҟәоз хаҵоуп. Аибашьра аганахьала убасҟак ихы ааирԥшит. Аштаб акомандаҟаҵаҩ ихаҭыԥуаҩс дшыҟазгьы Олег Чалмаз имҩаԥыргоз ажәыларақәа дрылахәын. Уаҟагьы Аслан Дгебиа иажәақәа рыла хаҵарыла ихы ааирԥшуан. Аибашьра нас, ари сентиабр амза ааигәахо иалагеит. Усҟан аҽазыҟаҵара ҳаҿымзи, уаанӡагьы иҟалақәаз иахьабалак ажәыларақәа дрылахәын, абаталион далахәны. Усҟангьы ихы ааирԥшит даараӡа ибзианы. Абри дача Гречка ҳәа ахьыҟоу убра ҳбаталион нас ацҳа кны, аагеит, нас абра ҳтәеит ҳбаталион. Хымш, ԥшьымш, хәымш ҳазцомызт убрысҟак, ақырҭцәа иаларыжьуан абомбақәа, аснариадқәа. Нас рыҷкәынк дыҟан, убри иареи иҳәазаны ицаны игәарҭеит амни апозициа, ақырҭцәа рпозициа ахьыҟаз, иҟоу, иану ҳәа. Ни аӡәгьы ыҟаӡамызт. Аха хыхьынтәи ахысра иаҿымзи, цашьа ыҟамызт. Нас ҳгылеит, ҳдәықәлеит, иахьабалак ишахәҭаз акоманда анҳау, аԥхьагылара ҟаҵаны, ихаҵара аарԥшны, ҳдәықәлеит Аҟәа. Аибашьра анеилга, Олег Заканбеи-иԥа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы иусура иациҵон, ачымазара изцәырҵаанӡа. Олег Чалмаз аибашьраҿы иааирԥшыз ахаҵареи агәымшәареи рзы Леон иорден ианашьоуп. Заур Кәарҷиа, Џьабир Амшуков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа апрактика аҳасабала иаҭааит Сҭампылтәи ауниверситет жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәеи аҭоурыхи атеориеи ркафедра. Ирзыӡырҩит алекциақәа, ауниверситет апроректор иаԥшьигеит Аԥснытәи ауниверситети Ҭырқәтәылатәи аҵараиурҭеи аилибакааразы амеморандум рнапы аҵарҩырц. Иазгәаҭатәуп Аԥснытәи астудентцәа ишӡырыргаз ҳреспублика акультуреи аҭоурыхи. Астудентцәа Сҭампыл рыҟазаара иалагӡаны иазгәаҭоуп аԥсуа диаспореи дареи реиԥылара. Уажәы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, избанзар, анырра анаҭалоит аладантәи иааиуа аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны амш ҭышәынтәалоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леир алшоит ахәылбыҽха. Ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра шыҟац еиԥш ианхоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 26 градус, уахынла 20 градус ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, еиҳараӡак ахәылбыҽха. Пицунда ҽынла 15 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥшаласра маншәалоуп 2-3 метр рҟынӡа. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 26 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 26 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Очамчыра ҽынла 15 градус ыҟоуп, уахынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит, араҟа аԥшаласра маншәалоуп, 2-3 метр рҟынӡа, бжьаратәла 7 метрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, анаҩс амш бзиахоит. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Тҟәарчал ҽынла 15 градус, уахынла 20 градус ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, анаҩс амш бзиахоит. Гал иахьаҵанакуа ҽынла аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, 16 градус ыҟоуп, уахынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит, араҟа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Риҵа иахьаҵанакуа ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵура изланацҳауала, ҽынла 15 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 20 градус ыҟоуп, ахәылбыҽха ақәа леир алшоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 16 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аԥшаласра маншәалоуп, 1-2 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 5 метрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, шәгәы бзиаз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәара аҟынӡа. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.